Vivía sola en una vieja casa de campo a las afueras de Tepoztlán, un pequeño pueblo entre cerros y nieblas. La casa me la había dejado mi abuela, una construcción torcida, con revoque agrietado, techos de tejas cubiertos de musgo, y un suelo de madera que crujía como si hablara por las noches. Pero yo la adoraba. Sobre todo en invierno, cuando la escarcha cubría las ventanas como encaje de plata y el aire olía a leña, polvo antiguo y, curiosamente, a nieve, aunque aquí nunca nevara. Aquella noche me acomodé en mi sillón favorito junto a la ventana, envuelta en una manta gris larga que me cubría hasta los pies. Llevaba un vestido de algodón color lavanda opaco, con mangas largas y pliegues suaves que delineaban la cintura y las caderas de forma sutil. En los pies, calcetines gruesos tejidos a mano. Sostenía una taza de té de tejocote caliente entre las manos, inhalando su aroma ácido y dulce. Afuera, el viento arrancaba las últimas hojas de los arbustos secos, haciéndolas girar en remolinos por el patio. La casa crujía a su paso, como si se quejara en voz baja. Miré el reloj de pared, casi medianoche. Entonces lo oí. Un aullido. Largo, fino, dolido. No como el de un perro común. Era humano. Me estremecí, aferrando la taza contra el pecho. Algo en mí gritaba que no saliera, que no me moviera. Pero mis piernas decidieron por mí. Fui hasta la puerta. Dudé. Y la abrí. Allí estaba. Un perro grande, flaco, de pelaje erizado y sucio, que parecía haber absorbido todo el frío de la noche. Pero lo que me heló la sangre fueron sus ojos, dorados, oscuros, demasiado conscientes. ¿Qué haces aquí, chiquito?, susurré. El animal bajó la cabeza. Soltó un quejido. Y entonces, sin saber por qué, le hice espacio. Entró despacio, pisando como si cada movimiento le costara. Le puse agua, algo de pollo en un plato viejo. No comió hasta que lo miré y asentí. Luego fue hacia mí y se echó a mis pies, apoyando su hocico en mis tobillos descalzos. Su aliento caliente me rozó la piel como una caricia. Estiré la mano, lo toqué con cuidado. Su pelaje era áspero, tibio. Una corriente me recorrió el cuerpo. Él suspiró, cerró los ojos. Me permitió estar cerca. Esa noche, por primera vez en años, no me sentí sola. Me desperté antes del amanecer. La casa estaba en silencio, un silencio espeso, húmedo. El perro estaba sentado junto a la puerta de mi habitación. Me observaba. Sus ojos brillaban en la penumbra. Me puse un batín de casa color crema con bordados antiguos. Bajo él, llevaba una camisa de dormir de algodón fino, casi imperceptible contra la piel. Al pisar el suelo frío, me estremecí. El perro se acercó, como queriendo abrigarme. Todo está bien, pequeño, le dije suavemente, y fui a la cocina. El viejo hervidor silbaba. Me recogí el cabello en una trenza suelta mientras él me miraba desde el umbral. Me senté a desayunar, y él se acostó a mi lado, apoyando la cabeza en mis piernas. Mis dedos comenzaron a acariciar su cuello, despacio. Notaba cómo reaccionaba a los puntos sensibles detrás de las orejas. Cada vez que lo tocaba, su cuerpo respondía con un suspiro, como si dijera, gracias.
Yo también necesitaba ese contacto. La intimidad sin palabras que se construía entre nosotros era como una hebra de hilo invisible. Frágil, pero firme. A partir de ese día, su presencia llenó cada rincón del invierno. Y aunque el frío seguía igual de crudo, la soledad parecía derretirse lentamente. Pero con su llegada, también vino otra cosa. Algo que no podía nombrar. Una presión extraña en las paredes. Una oscuridad más densa por las noches. Una sensación de que la casa ya no era solo mía. Las siguientes noches se tejieron como hilos del mismo sueño, él a mis pies, yo en mi sillón, envuelta en el aroma a madera, a té caliente y a su pelaje tibio. Pero dentro de mí, algo se agitaba. Una inquietud que no venía del miedo, sino de una forma nueva de cercanía. Una que no comprendía, pero que no podía negar. El tercer día, mientras cocinaba con mi vestido corto de lana color marfil y un cardigan burdeos con botones grandes de madera, sentía su mirada fija en mí. Cada vez que me agachaba a buscar algo, cada vez que me giraba, él no dejaba de seguirme con sus ojos dorados. No había agresividad. Había atención. Silencio reverente. Cada uno de sus gestos era mesurado, atento. Como si me protegiera. Como si me deseara. Sentí el rubor subir por mis mejillas sin motivo claro. Más tarde, me vestí con unos leggings de lana gris, un suéter largo de color niebla y calcetas altas tejidas. Abrí la puerta trasera para ventilar la casa. Él estaba ahí al instante, su cuerpo tenso, el lomo erizado, la cola baja. Miraba fijo hacia la cerca del fondo. Me asomé. Solo ramas secas moviéndose al viento. Pero en mi pecho se despertó algo gélido. Vamos adentro, dije, cerrando de golpe. Esa noche, con el fuego de la chimenea bailando en las paredes, me acomodé en mi sillón. Llevaba un camisón ligero bajo una bata larga de franela azul oscuro. Él se echó a mis pies como siempre. Tenía la cabeza apoyada en mis piernas desnudas. El calor de su cuerpo atravesaba la tela. Yo le acariciaba las orejas, sabiendo que ese era su punto más sensible. Su respiración se volvía más lenta, más profunda, como si se entregara por completo. Leía un viejo libro de leyendas mesoamericanas. Pero las letras ya no importaban. Mis dedos se deslizaban sin pensar, y su cuerpo temblaba levemente bajo cada caricia. Era una intimidad tan natural como peligrosa. Tan inocente como visceral. Y de pronto, el aullido. El mismo que la primera noche. Pero ahora más cerca. Más urgente. Me congelé. Él se incorporó, tenso. Corrí a la ventana. Y allí, en la penumbra del camino, una figura. Alta. Inmóvil. Con una capa larga y capucha que ocultaba el rostro. El perro gruñó bajo, casi inaudible. Yo me cubrí mejor con la bata, sintiendo un escalofrío subir por la columna. La figura inclinó apenas la cabeza. Y desapareció. No se fue caminando. Simplemente se disolvió en el aire helado. Me tomó minutos volver a moverme. Sentí la nariz caliente de él en mi mano, devolviéndome al presente. Gracias, susurré, abrazándolo.
Esa noche no dormí. Él se quedó frente a la puerta de mi cuarto, vigilante, alerta. Poco antes del amanecer, lo escuché otra vez. Un susurro. Mi nombre. No me llamaba con voz, sino con intención. Como si me arrastrara suavemente hacia afuera. Me encogí bajo el cobertor, la cabeza entre las rodillas, temblando. Al amanecer, vestida con una bata de felpa sobre mi camisón de algodón marfil, bajé descalza. El café ya hervía. Él me esperaba junto a la estufa. Su mirada tenía un peso distinto. Como si algo dentro de él también hubiera cambiado. Cuando me acerqué, apoyó su cabeza en mi cadera. Su hocico cálido contra mi cuerpo provocó un cosquilleo que me erizó la piel. Lo acaricié casi en trance, sintiendo cómo reaccionaba con una sutil vibración cada vez que mis dedos tocaban su cuello. No hablábamos. No hacía falta. Había algo entre nosotros que se tejía en la sombra, entre el calor del hogar y el frío de lo desconocido. Y fuera, en el bosque, la oscuridad volvía a moverse. Al cuarto día, el invierno se volvió más espeso. El aire dentro de la casa pesaba como si algo invisible se aferrara a las paredes. Yo intentaba ignorarlo, concentrarme en rutinas, barrer, cocinar, ordenar las estanterías. Pero cada rincón parecía observarme. Como si ya no estuviera sola, ni siquiera cuando él dormía. Esa mañana me puse unos leggings ajustados color asfalto húmedo y un suéter largo de lana gruesa, con dibujos florales en los bordes. Él me seguía a cada paso. Si me agachaba a recoger algo, si me estiraba para alcanzar una jarra, ahí estaba él, mirándome en silencio. Sus ojos dorados eran tan pacientes como intensos. Y yo sentía su presencia no solo en la habitación, sino bajo la piel. Después del mediodía, salí al porche envuelta en un abrigo de lana color cereza madura. Él iba a mi lado, su pelaje brillando con cristales de escarcha. El cielo era bajo y gris. El frío cortaba como cuchilla. Caminamos hasta el portón. Todo estaba en silencio. Demasiado silencio. Entonces, él se detuvo. Su cuerpo entero se tensó. Sus orejas erguidas. Su hocico hacia el bosque. Yo también lo sentí. Un chasquido. Como una rama seca rompiéndose. No esperé a comprobarlo. Cerré la puerta y puse todos los cerrojos. Esa noche, me senté en la sala con un vestido azul índigo, ligero, casi flotante, con un chal de lana heredado de mi abuela. Él se acostó como siempre junto a mis piernas desnudas. Sus ojos estaban entrecerrados, pero su cuerpo no estaba relajado. Estaba alerta. Cada caricia que yo le daba provocaba una pequeña reacción, un estremecimiento. Como si supiera que algo se acercaba, pero no podía alejarse. Y entonces volvió. El aullido. Esta vez, no era largo ni triste. Era seco. Cortante. Como una orden. Me levanté de golpe. Él se tensó. Me acerqué a la puerta. Y lo oí. Un susurro. Más claro. Más cercano. Mi nombre, estirado como un canto de hielo. Camila. Me quedé paralizada.
Él se puso delante de mí, erizado, gruñendo bajo. Por la ventana lo vi. Otra vez la figura. Pero ahora más cerca. Estaba al otro lado de la reja. Su capa negra agitándose con el viento. El capuchón cubría su rostro. Pero yo sabía que me miraba. Lo sentía. Era como una presión entre los ojos. Un reconocimiento. Como si me buscara. El perro gruñó más fuerte. Supe que si salía, lo perdería. Corrí, bajé las persianas, cerré con llave, me escondí en el rincón de la sala. Toda la noche escuché el silencio. Un silencio tan profundo que el crujido de la madera sonaba como un grito. Él se quedó frente a la puerta, sin dormir. Su sombra era mi escudo. Pero en mi interior, algo empezaba a cambiar. La sensación de que ese ser, me conocía. Que sabía algo de mí que yo misma había olvidado. Y lo más inquietante era que, en el fondo, una parte de mí quería abrir la puerta. No dormí esa noche. El sonido de los pasos sobre la nieve, el susurro de mi nombre como si viniera desde dentro de las paredes, me mantuvieron despierta hasta el amanecer. La oscuridad parecía más densa. La casa, más pequeña. Y mi propio reflejo en el cristal, más ajeno. Me levanté temprano, con la luz gris del alba colándose por las cortinas. Llevaba un camisón fino de algodón color marfil, con encaje en el borde inferior. Encima, me puse una bata de felpa cálida, regalo de mi madre. Caminé descalza hasta la cocina, y él ya estaba allí. Sentado frente a la puerta. Silencioso. Inmóvil. Sus ojos me buscaron con un brillo extraño. No era solo atención. Era reconocimiento. Mientras servía el café, sentí su hocico rozar mi muslo. Apenas. Pero su contacto quemó. Mis dedos se cerraron con fuerza sobre el borde del mostrador. Él se quedó allí, pegado a mí. Yo respiraba lento. Demasiado lento. Más tarde, me puse un conjunto cómodo para limpiar la casa, unos leggings de algodón oscuro y un suéter largo con trenzas en la tela. Él no se separaba. Si me inclinaba, si me subía a una banqueta, él estaba allí. Como una sombra fiel. Pero también como algo más. Como un centinela. Como un amante mudo. A mediodía, salimos de nuevo. Yo envuelta en un abrigo grueso color vino. Él caminaba a mi lado, con el lomo erizado y los ojos clavados en la línea de árboles. De pronto, su cuerpo se detuvo. Sus músculos se tensaron. Lo supe antes de girarme. Lo sentí. Alguien nos seguía. Corrí. Cerré todo. Esta vez, él no ladró. Solo se quedó junto a la puerta, la mirada fija en el cristal empañado. Ya caída la noche, me puse un vestido simple, hasta la rodilla, con manga 3/4 y pequeños encajes en las muñecas. Me senté en el sofá con una manta sobre los hombros. Él se echó sobre mis pies. Lo acaricié sin pensar. Mis dedos se hundían en su pelaje tibio, y cada vez que rozaba la base de sus orejas, él suspiraba profundamente. De repente, un sonido distinto.
Un aullido entrecortado. Más corto. Más urgente. Me puse de pie de un salto. Él también. Corrí a la puerta. Y entonces lo oí. No fue un grito. Fue un murmullo. Bajo, grave, íntimo. Camila. Ya no era solo una voz. Era un llamado interior. Como si me hablara desde dentro del pecho. Él gruñó con fuerza, se puso delante de mí. Yo no me atreví a mirar. Cerré los ojos. Pero supe que estaba ahí. Afuera. Esperando. Cada parte de mi cuerpo temblaba. Cada parte, excepto una. La que deseaba abrir. Fui hasta el rincón más oscuro del salón. Me senté con las piernas encogidas. La manta resbaló por mis hombros. El frío se coló por el cuello del vestido. Él vino y se pegó a mí, su aliento caliente rozándome el cuello. Entonces escuché el golpe. Uno. Sordo. Profundo. Contra la puerta. Después, otro. Mi corazón latía en los oídos. El perro gruñía con fuerza. Su cuerpo estaba tenso como un arco. Era como si algo intentara romper la casa. No entrar. Romperla. Me levanté, desesperada, temblando. Me puse el abrigo más grueso que tenía. Unos botines sin cordones. Llamé a mi compañero. Salimos por la puerta trasera. La nieve crujía. El aire era una navaja. Corrimos hacia el bosque. Él iba delante. Yo lo seguía, apenas viendo por la neblina. Pero entonces lo sentí. Detrás. Los pasos. No corrían. Caminaban. Lentamente. Como si supieran que el final ya estaba escrito. Y entonces apareció. Entre los árboles. Alto. Con el rostro cubierto. Él se interpuso. Mi perro. Gruñó tan fuerte que las ramas vibraron. La figura levantó una mano. Y me habló. Con una voz que yo conocía. No de ahora. De antes. De un sueño. O de otra vida. Mi perro se colocó entre nosotros. Yo no podía moverme. Ni hablar. El aire se volvió denso, espeso. La figura se detuvo. Su cabeza se inclinó. Y entonces vi su rostro. Demasiado perfecto. Demasiado blanco. Como cera. Y en sus ojos, el vacío. Un vacío que me conocía. Corrí. Sin pensar. Solo corrí. Él venía detrás. Silencioso. Pero seguro. Llegué a casa con el corazón en la garganta. Cerré todo. Me acurruqué en el suelo, él a mi lado. Y supe. Eso no había sido el final. Solo el principio. La noche siguiente fue distinta. Más oscura. Más inmóvil.
como si el mundo se hubiera detenido afuera de mi ventana y solo la casa, mi refugio, mi cárcel, continuara respirando. No encendí luces. Me senté frente al ventanal envuelta en un chal fino azul marino, con bordes de encaje antiguo. Bajo él, un camisón ligero que rozaba apenas mis muslos desnudos. Él estaba allí, tumbado junto a mis pies. Su aliento cálido me acariciaba la piel. No dormía. Esperaba. Afuera, el viento ni se movía. La nieve caía lenta, en espirales silenciosas. Y yo sabía que volvería. Esta vez, más cerca. Entonces lo vi. A través del cristal empañado, su silueta. Más próxima que nunca. Junto a la verja. Inmóvil. Esperando. Su figura se recortaba contra el fondo blanco, como un dibujo en tinta. Mi corazón no latía. Golpeaba. Me levanté sin pensar. Él, mi guardián, gruñó bajo. Fui hasta la puerta, y por un solo segundo, mi mano rozó la cerradura. Y lo oí. Camila, ven. El susurro fue claro. Y dentro de él, una caricia. Una promesa. Un abismo. Pero no lo abrí. No esa vez. Cerré los ojos. Retrocedí. Me dejé caer al suelo, temblando. Él vino a mi lado. Me lamió la mano, como si dijera, estoy aquí. Pero sus ojos ardían. Como si supiera que algo dentro de mí ya no podía resistir mucho más. Dormí poco. Apenas cerré los ojos, soñé con la figura. No ya afuera, sino dentro. Caminando por el pasillo. Tocando las paredes. Pronunciando mi nombre con una ternura que hería. Desperté gritando. Era de madrugada. Me vestí a toda prisa, un vestido térmico color ciruela, unas botas sin tacón, el abrigo más grueso que tenía. Él entendió sin palabras. Se colocó junto a la puerta trasera. Salimos. Nevaba. No había camino, solo blanco. Y un bosque que parecía más vivo que nunca. Caminamos sin hablar. Solo el sonido del hielo bajo nuestras pisadas. Él iba atento, olfateando el aire. Yo, solo sentía. El bosque nos envolvió. Los árboles crujían a nuestro paso. La neblina era más espesa. Y entonces sucedió. Él apareció. Frente a mí. No caminó. Surgió. Sin capucha. Con el rostro pálido, perfecto. Los ojos sin fondo. Y una sonrisa leve, casi humana. Mi cuerpo se detuvo. Pero mi interior se inclinó hacia él. Siempre has sido mía, dijo. Su voz no era fuerte. Pero era final. Mi perro gruñó, se interpuso. La criatura lo miró con desdén. Levantó una mano. Y entonces, algo invisible golpeó el aire. Mi compañero cayó. No. Grité, corriendo hacia él. Estaba vivo, pero herido. Respiraba, apenas.
Lo abracé, sintiendo su calor menguar. La figura se acercó. Camila, tú me abriste. Cada noche. Con cada pensamiento. Y tenía razón. Yo lo había deseado. Yo lo había traído. Él extendió la mano. Estaba a un paso de tocarme. Y entonces él, mi fiel guardián, se levantó de nuevo. Cojeando. Sangrando. Pero firme. Se lanzó. El impacto fue brutal. La figura retrocedió. Un grito salió de su garganta, agudo, inhumano. Como metal raspando piedra. Yo corrí. Tomé a mi compañero en brazos. Pesaba. Pero el miedo me daba fuerza. Corrí entre árboles, nieve, ramas. Corrí hasta que la casa apareció entre la bruma. Entré. Cerré todo. Me arrojé al suelo con él entre mis brazos. Él respiraba. Lento. Dolorosamente. Pero respiraba. Yo lloraba. Y el silencio volvió. Pero ahora, distinto. Como si él no se hubiera ido, sino solo se hubiera escondido un poco más. Y yo entendí la verdad. Ese ser no vino de fuera. Vivía en mí.